Ndisindisiwe ke, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Haleluya. Ngokokuhlala ke ndihlala apha eHarani. Haleluya. Kwindawo ekuthiwa kuseNdlovini. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu kutata ngethuba ndinika lona. Ndimbulela kakhulu uYesu ukubana nam ndibe lapha namhlanje. Haleluya. Ndiyabonga kakhulu bangcwele. Haleluya. Namazwi angako tata. Haleluya. Uma nikhona nam akukho kuthetha bangcwele. Haleluya. Okwangoku. Haleluya. Noba ningathethanga tata. Haleluya. Kodwa ndivi kabuhlungu ngoba kumnandi ukuthi wondliwe ngelinye ixesha. Haleluya. Akho nto imnandi bangcwele ngokuthi wondliwe ngezwi. Haleluya. Njengokuba utata ebethetha apha esithi kumisebe ningahlelanga emdiliyeni. Haleluya. Elo sebe elo bangcwele lilahlelwa ngaphandle. Haleluya. Namhlanje kudingeka kuvuke abantu. Haleluya. Abozohlala kuYesu. Haleluya. Abantu bangcwele. Amen. Into kaYesu engaziba ngumdlalo kubo, kodwa into kaYesu bayiphile. Haleluya. Ngoba namhlanje kuvuke abantu into kaYesu engumdlalo empilweni zabo. Haleluya. Abazalwane abangabazalwane ngemini yokukhonza. Haleluya. Kodwa ngexesha lokokubana engekho phakathi kwabazalwane abe yenye into. Kodwa kufuneka wazi ukuthi wena uyityeya kaThixo. Haleluya. Wena umzimba wakho yindawo yokuhlala kaThixo. Haleluya. Uma uThixo engekho emzimbeni wakho engahlelanga kuwe, haleluya, chaza ukuthi unesililo ngawe. Haleluya. Amen bangcwele. Moya ngcwele bazalwane, eyona nto imvisa kamnandi kukokubana abantu bakhe imizimba yabo ibe yitempile yakhe. Haleluya. Futhi kakhulu kubantu abatsha. Haleluya. Ithi iBhayibhile indalo bazalwane ilinde ukuvuka konyana. Ilinde ukuthi makuvuke onyana abazawumela ivangeli kaKristu. Haleluya. Abantu bazalwane ivangeli abazoyibonakalisa konakele kuvela iziprofeto ezingezizo kodwa bona baveza ubukhulu bakhe. Haleluya. Not abantu bangcwele abazoyithetha ngemilomo, but abantu abazoyiphila bahambe beyiphila ivangeli. Abantu bangcwele bazocaca ukuthi ubhaptizo balamkele. Because bazalwane awungekho uyiphile ivangeli ngaphandle kobhaptizo. Udinga amandla ukuphila indaba kaYesu, udinga umoya ongcwele ukuphila indaba kaYesu. Indaba kaYesu ayiphilwa ngengqondo, philwa ngamandla kamoya. Iphila ngobhaptizo. Kuhleli kuvuka umlilo kuwe ngaphakathi ngoba uyi-altare kaThixo, sisibingelelo sikaThixo. Kodwa yonke loo nto bangcwele thatha ukuziqonda. That's why bangcwele ithi iBhayibhile abamaziyo abuThixo. Thatha ukuthi uyayazi sisizizukulwana ekudingeka abangcwele. Haleluya. Namhlanje sinezinto sikhe simangala amakholwa esoyika imimoya emdaka alibale nevesethi ninegunya nini. Jonga amakholwa namhlanje elila because why bazalwane sibale kumthandazo ngoba indawo yokwenza umzalwane indawo yokuthandaza. That's why isithi iBhayibhile babonakala. Ngexesha lobuDavide ebalekile wayongena eAdulam. Ithi bonke ababengena eAdulam babefika baphume bethetha ilanguage enye ethethwa nguDavide. Uyawudinga umthandazo empilweni yakho. Amandla wakho asemthandazweni. Ubomi bakho kusemthandazweni. Ukwakheka kwakho kusemthandazweni. Ukuphila kwakho kusemthandazweni. Dingeka mvuko Elisha abantu abazawufaka intloko phakathi kwamathongo bathi hamba mfana ujongile. Ndawo ilinde thina madoda. Abantu ezawubadlalela. Abantu ezawubadlalela. Abantu ezawubathisa le nto. Athi lena impilo yami. Ndidinga ukuphakama. Ndidinga ukuphakama. Ndidinga ukumbonakalisa uSimakade. Ndidinga ukumbonakalisa. Ndidinga ukumbonakalisa. Ndingeyantala futhayo. Ndingeyantala philile. Njengoba kwathiwa kwathiwa Aaron, mayivuthi i-altare ubusuku nemini. Ndingakavuka amadoda azawuba yi-altare. Athi kodwa singena ngabo ubumnandi. Kodwa sihleli ngoba wathi masikhonze. Wathi masikhonze. Asihlelanga ngoba sifuna izinto. Asihlelanga ngoba sifuna izinto. Kodwa sihleliswe intweni. Sibanjwe nguwe. Siphethwe nguwe. Impilo yethu thina ikuwe. Ikuwe. Ngiyayeka. Masivukeni bangcwele. Masivukeni. Yazi into ebuhlungu uba ubonakala. Ithi ngexesha lobabelele lafika uthando. Lahlwayela imbewu. Yile nto siyibonayo namhlanje. Ngenxa bikwathanyele uhlutshaba liyahlwayela. Kodwa bangavuka bonke. Vuka bonke. Kuvuka intombi esizofana noEsther. Bagcina ubungcwele besekuthinjweni. Bathi Nkosi, le nto siyibambile kwaye le nto siyivile asidingi ukuqhathwa ngoba simfumene. Athi uPawulos ndimfumene ndikholisiweyo nguye. Athi ubomi endibuphilayo ayisendim ophilayo, nguKrestu ophila kum ngaphakathi. Oh, makuvuka ibandla, ndiyakhala nje. Babonakala yanga singaphakama sonke. Uthi namhlanje vusa mna Nkosi. Ndicela njalo mzuzu ukuphakame, ukuphakama, uphakame. Uthi nam ndivuse, nam ndivuse, vusa emoyeni wami, vusa, vusa empilweni yami, vusa ibandla, vusa ibandla ngami, vusa ibandla ngami. Awuthandazi uthi vusa ibandla ngami. Ndiyayeka khawuthi vusa ibandla ngami. Sibongile Nkosi.